Mina olen ka kerime veitsna. Mida sa keritsed? Lappab nagu oitena. Tere taas, motoblogi rahvas. Vaadake, see juhtus jälle. BMW, kolmas seeria. Jälle diiselmootor. Lihtsalt natuke uuem. No nii, jälle BEM, nagu sai mainitud siin, ka seekord diisel kahjuks, 2-liitrine mootor. Millegi pärast meil ei oppa nende BEMidega. 2-0 on okei, aga noh, diisel. Esimesed kilomeetrid on mul selja taga siin roolis. Ütlen kohe ära, M-pakett on autol peal ja tunda on, vedrustus on jäigem. Singad nii raskelt. Järjekordne BEM. Muidu hea, päris šef näeb väljast nagu välja, kui oleks halli värvi. Aga samas mõnes mõttes hall annab mingit nüanssi juurde sellele, aga samas võiks olla mingi lahedam värv minu mõelest. See on siis nagu põhimõtteliselt praktilise mehe kolmanda seeria BMW, ehk siis papsikas. Praktilise mehe? Ehk kui eelmine BMW oli meil siuke sedaan ja suht vähe ruumi taga ja siuke keskpärane pagasnik, siis sellega on nüüd nagu natuke teised lood. Et pagass käib lahti koos tagumisaknaga, seega võid televiisor ilusasti mahutada sinna sisse. Laadimiskünnis on suhteliselt madal. Kene Kasparile puid siin auto 24, et laadimiskünnis on kõrge või madal ja clearance'id ja kõik jutud, et jätame selle jutu Kasparile, et me räägime natuke teist jutu. Rääkides telekatest, mida sinna pagassi. Ei ole vaja isegi pagassi panna. Esiistmetega üles taga on televusserid. On päris ausalt, kuna auto ei ole nagu mingi 2020 aasta pill, vaid on natukene vanem siin, ma ei teagi täpselt. 2012. Väidetavad samas mina ütleks 2014 oma silma järgi. Aatake, teist pass on äkki seal või? Oi, seal on palju asju. Kraanid seal peatugedi küljes. Jah, sealt saab tegelikult vaadata mingisuguseid asju. Mingid CD paed sisse, saad vaadata mingit filmi või mida iganes. Vähemalt on nagu. Aga need käivad küljest ära, kes ei taha siis. Räägime materjalidest ka natuke või? Puit on hea ehitusmaterjal. Tellised on ka päris okei asjad. Eriti kui see auto nende peal on. Ja mulle meeldib see betooni ja klaasi segu, siuke ehitestiil vaata, kus on betooni ja klaasi kasutatud. Tegelikult on siuke värk, et kuna see on kolmanda seeria BMW, siis ta on ikka pigem siuke entry level BMW jälle. Ta on siis M-paketiga, järgme muustu. Ega see mõttes ta ei näe nagu halb välja seest, see nagu see armatuuri kõik, aga nagu sa tead, et see on see pehme plast. Must lagi, tagatoon klaas, nahktuba. Mul on see Eco Pro praegu pealt Sport Plus, labadest laks, panen kaks. Salla! Rats kõik teine all. Minek on suht op. Istmed, kuna on M-pakett ja nii, et hellitab siin teid. Seiste, kaisutab teid. Tiiti lähe kuhugi, peps, noh, see... Ma ei tea, ma ei ütleks. Kuna see selg on nii tugevasti kinni, siis ma ei ütle, et see selg on nii alt ka kuhugi väga lähed. Ei, seda BMW-mehe vaidi, sa ikka tunned see. Jaa, ei. Mõnus, istud madalal, vaata. Vaata. Ma panen selle ka veel, vaata. Istud niimoodi, et põhimõtteliselt siin roolist pole näha, vaata. Me istume BEM-is. BMW-s istume. Mis on BMW-le tähtsad asjad? No esiteks me juba ütlesime istumine. No vapsieena. Labad, saime mootor, pedaalid. Aga põhiline värk. Nätter. Jumakas, jah. Ma vaatan, Harman Kardon on kõlli peale kirjutatud, et juuda hea peab olema siis. Eestime ära. Sobib. Peksab küll, no? Peksab küll. Kas sul see kang on seal külje peal või? Aga mitte see kang. Mul läks väga kaua aega, et aru saada. Jaa, kuulete? Ma kasutan suunatuld. Ma isegi näen külje peegi. Ei pea lisa maksma. Tuli tasuta kaasa nagu see suunatule kang. Täitsa olla. See ma oskan öelda. Aga suht traktor on ikka, vaata kuula. See diisel annab tunda start-stop süsteemis. Jep. Ma otsin koha, kus sa saad hüppata sisse ja lükata teise sisse. Otsi kohta, kus sa saad klatskikke teine sisse. Väikest viisi laulu vend ise ka jälle.
tegema räpi vend ka nagu poole kohaga. Oba! Oba, diats! Sõbrad! Jaa, viskad käppa nagu ikka Bemmi vennale vaata. Ei ta siia mingi upub ära ju. No see on Bemmi venna lükke nüüd. Täitsa võtma. Noh, ei saa aru jälle või? Aga iste on elektriline ka poolel, ta annab neid külgpatte, see annab timmida. Saad panna rohkem kallistama ennast. Päris lahe. Ma olen tunnistama, et Bemmi vennadel on võibolla päris raske keerata. Suuna tuli mees? Ei. Aa, saab Bemmi venn. Et kui veel ei püüdnud kinni seda kogu infot siit videost, siis tegemist on 2-liitrise diiselmootoriga 135 kW, sellel on tagavedu ja automaatkast. Väänet on nii palju kui 2-liitrisel diislil anna. No päris hea, ikka kaela väänab veids. Aga vana hea Bemmi venna sirge. Vana hea, raks roolis kohe peeneks selle. Vend paneb mingi plus 30 vaata. Aga noh, see ongi siuke stonks Bemmi vend. Tegelikult nagu paneme veits palju puid Bemmi vendudel alla. No peab. Pange dislike kui ei meeldi. Vaatan, et kahetsooniline kliimaseade on nagu Muskodas. Ekraani pealt vist ei saa siin midagi teha vist. Tal on see oma see joystick siin all. Jaa, ei, see mingi puutud on tükki ala nagu. Jaa, jaa. See on iseenest, jaa. See mulle meeldib. Topsihoidid on ees kaks tükki ka taga. On ka togi, mille sees on topsihoidid kaks tükki. Seega kohvi tiks ootamist sugune ju. Lapsed panevad oma mahlapakid sinna ja saabad oma kohvid siia ette. Ja samas on taga vedu vaata, kui tahad, võtad traction kontrolli maha, lased põiki veids. Jaa, ja tal on nagu veel, tal ei ole elektrooniline käsipidur. Jaa, jaa, et täitsa kõrid normaalne trussiga käsi. Ära praegu tõmma. Ühesõnaga, mine vaata. Korra ära sinna, võid enda taha ka istuda. Ma istan enda taha, ma panin endale ikka suht mõnusat paika selle asja. Ei, no hüva, hakkame sõitma. Tegelikult ma tulen ette tagasi. Aga ütleme nii, et ma olen endiselt mingi 190 plus vaata, istusin ees mõnusas längus ja taga on normilt jalaruumi, viste päris heana. Nii, oba lombi valgustus on ka. Ära siis sisse astus. Just astusin. Ma ei saa midagi öelda. See kuradi, kuidas nad ütlevad selle kohta. No see rool, mis on kolme haraga vaata. Mm-hmm. See rool on väga nice. Oota, mees, teeme ühe tähtsa asja ära veel mine, oota. Proovime ära Anna Fischel 0-100, käib panna Sport Plus, pidur kaas. Lähme. Nii, 8 sekki. See oli minu black. See oli sinu black, ma arvan, et tegelik on natuke vähem. 8 sekki siuke pool kõvalt. Normaalne ju. No täiesti eks prompti teha. Võõra autoga 0-100, väga hästi. Auto on ilus, no. Auto on tegelikult hea. Väljast on ilus ja tegelikult seest on ka lahenem. See on lihtsalt isiklik eelistus. Jep. Aga kas mina ostaks? No, vana hea vaata. Kas mina ostaks? Ei, mina ei ostaks, sest mulle ei meeldi diisel. Jah, kus juures see on ainukene turn off selle auto puhul. Võt selline see tiir sai, et põhiline sai juba videos öeldud, et auto on lahe, auto on kõva, et jätame selle Bemmi venna maine välja ja on päris vinge ju. Kindlasti. Meie poolt aga tänaseks kõik. Ärge te unustage meile väike see ilus nupuke vajutada seal all. Pange like, annake kommentaarides teada, kas Bemm on õige venna auto või mitte. Kuigi vastus on vist juba teada. Ja näeme järgmine kord. Täpselt nii. Olge mõnusad. Tšau!